Tere tulemast vaatama õppevideo teemal Lego Mindstorm CV3 roboti programmeerimine Python keeles. Minu nimi on Alopeets ja käesolevas videos seletame lahti vajalikud keskkonnaseadistused ja loome esimese lihtsa testprogrammi. Käesolev video ja teema on sobilik neile, kes on varem juba Lego Mindstorm EV3 roboti graafilises keskkonnas programmeerimisega kokku puutunud ja tunnevad lihtsamaid programmeerimiselemente nagu muutuja, meetod, tsükkel ja kordused. Alustamiseks peaksite minema www.ev3dev.org veebilehele ja üleval punasega tähistatud menüüst valima Start Here. Avanenud lehel kirjeldatakse kõiki olulisemaid ettevalmistuse samme. Esimese asjana peaksite alla laadima Lego roboti jaoks uue EV3 Dev operatsioonisüsteemi, mille jaoks on veidi allakirjades suur punane nupp kirjaga Download for Lego Mindstorms EV3. Alla laetud fail on umbes 200 megabaiti suur ja olenevalt interneti kiirusest võib võtta mõni minut aega. Teiseks vajate Etcher nimelist programmi, mille saate alla laadida nende veebilehelt etcher.io ning valida oma arvuti operatsioonisüsteemi jaoks sobiliku paigaldusfaili. Järgmiseks peaks Etcher programmi paigaldama ja avama. Etcher programmis peaksite Select Image nupust valima allalaetud failide kaustast eelnevalt allalaetud EV3 dev faili. Järgnevalt vajate 2-32 gigabaiti suurust micro SD kaarti. Hoiatus, kaardil olevad andmed kirjutakse üle, nii et veenduge, et mälukaardil poleks olulisi andmeid. Mälukaardi võib ühendada arvuti SD kaardi pesasse ja selle puudumisel soovitame kasutada välist USB liidesega SD kaardi lugeja. Õige mälukaardi seade peaks automaatselt valituks osutuma, kui arvutiga on ühendatud ainult üks väline andmekandja. Nüüd võiks vajuta nupule Flash, mis järel kopeeritakse paari minuti jooksul kõik vajalik info SD kaardile. Kui tekib ette kiri Flash Complete, võiksite SD kaardi arvuti küljest eemaldada. Kolmas samm juhendis ei ole oluline EV3 kasutamise korral. Ja asume neljanda allamosa juurde Lego Mindstorms EV3 roboti käivitamine spetsiaalse tarkvaraga. Kõigepealt veenduge, et Lego Mindstorms EV3 on välja lülitatud. Vajadusel saate seda teha korduvalt vajutades ülemist vasakut üksikut nuppu. Välja lülitatud olekus peaksite ühendama micro SD kaardi EV3 aju vasakul küljel olevasse pilusse kirjaga SD. Niivisi, et mälukaardi kiri on ülespoole ehk kontaktid siis allapoole. Roboti saate sisse lülita aju keskel olevast tumehallist nupust. Kui Lego Mindstorms EV3 aju SD kaardi pesasse on ühendatud korrektselt seadistatud mälukaart, üritab Lego roboti aju ennast üles laadida sellelt ja originaaltarkvara jääb puutumata, kaasa arvatud kasutajale laaditud programmid ja seadistused. See annab kindluse, et kui midagi EV3 dev keskkonnas valesti läheb, piisab SD kaardi uuesti ülekirjutamisest ja originaalfunktsionaalsus on alati taastatav lihtsalt SD kaardi pesast eemaldamisega. Esimene EV3 dev laadimine ja seadistamine võib võtta kuni paar minutit, ja edaspidi peaks käivitamine toimuma umbes minuti jooksul. Nüüd jookseb meil EV3 roboti ajus minimalistlik Linux operatsioonisüsteem ning sarnast kasutatakse näiteks minimaarvutis Raspberry Pi ja paljudes võrguseadmetes. Järgnevalt on meil vaja Lego Mindstorms EV3 roboti aju ja arvuti vahel ühendus luua ning selleks on mitmeid erinevaid võimalusi. USB kaabel, Bluetooth või eraldi USB Wi-Fi moodulid kasutades. Enamik Raspberry Pi ehk Linuxiga ühilduvaid USB Wi-Fi mooduleid peaks sobima ja videos kasutame Edimax E2V7811 USB Wi-Fi vastuvõtjat. Järgnevalt peaks EV3 ajuekraanil valima nooleklahvidega Wireless and Networks ja sealt Wi-Fi ning linnuke Powered juurde. Nüüd saate vajadusel vajutada Start Scan ning nägema nimekirjas enda soovitud Wi-Fi nime. Mugav on kasutada vaba liigipääsuga Wi-Fi, kuid Lego ekraanil on võimalik sisestada ka Wi-Fi parool, mis võib olla tüütum, kuid lahendus on seega turvalisem.
kui olete edukalt Wi-Fi või mõne muu meetodiga EV3 ja arvuti omavahel ühendanud, peaks EV3 ekraani üles vasakusse nurka tekkima EV3 IP aadress ehk identifikaator. Video näites on aadressiks 192.168.43.45, kuid teil on arvatavasti numbrid veidi erinevad. Järgmiseks läheb meil vaja levinud andmevahetusprogrammi nimega Booty, kus me loome uue turvatud SSH ehk Secure Shell ühenduse. Booty allalaadimiseks tuleks vabalt valitud veebilehelt ja otsingumootorisse kirjutada Booty ja vastetest valida booty.org veebileht, mis suunab teid edasi greenend.org.uk alamlehele. Järgnevalt peaksite Booty enda arvutisse paigaldama ja avama. Avanenud aknas kirjutama host aknasse enda EV3 roboti IP aadressi, veenduma, et valitud port oleks 22 ning linnuke SSH valiku ees. Ülejäänud seadet võime hetkel muutmata jätta ja valida open. Nüüd küsitakse teilt kasutaja tunnust, milleks on robot ja parooli, milleks on maker. Pöörata tähelepanu asjaolule, et parooli trükkimisel ei kuvata tühje ega ka nähtavaid tähte. Avaneb klassikaline Linuxi käsurida, kus saate sisestada levinud Linuxi käske. Linuxi käskude õppimiseks leiab internetis mitmed erinevad veebilehti, kuid kõige paremad on enamasti inglise keeles. Järgnevalt peaksime Getting Started lehe lõpus otsima nuppu See Available Languages ja avanenud lehelt valima Get Started with Python, mis järel avaneb GitHubi leht, mida veidi allapoole kerides on võimalik lugeda projekti kirjeldust ja kasutusvõimalusi. Järgnevalt näitame ekraanil, kuidas lihtsamaid Python näiteid käivitada. Näidiskoodide käivitamiseks on vaja Lego suurt mootorit, mis on ühendatud pesasse A, ja ühte bootandurit, mis on ühendatud pesasse 1. Lihtsama programmi võib käivitada otse käsurajal, kuid keerulisemad on mõistlik eelnevalt valmis kirjutada ja siis käsurajalt käivitada. Käsurajal tuleb esimese asjana kirjutada Python 3, mis ütleb operatsioonisüsteemile, et järgnevad Python käsud. Detailse käskude kirjelduse leiate ev3python.com veebilehelt ja ev3dev dokumentatsioonist. Keerukamate programmide korral on soovitatav kasutada Node++ koodi kirjutamiseks ja valmis koodi kopeerida üle Booty Nano tekstiredaktorisse ja käivitada käsurajalt Python 3 käsuga. Pikemalt EV3DEV kasutamisest ja programmeerimisest eesti keeles on kirjutanud Henry Maalin oma Tartu Ülikooli Arvutiteaduse Instituudi bakalaureusetöös Lego Mindstorms EV3 programmeerimine Pythonis, mis sisaldab ka mitmed erinevaid näiteid. Töö on kergesti leitav kasutades Google'i otsingu märksõna Lego programmeerimine Pythonis. Siinkohal lõpeb meie sissejuhatav video ja loodame, et kellel huvil leiab siit iseseisvalt tee uute ja põnevamate robootika lahenduste. Edu katsetamisel ja roboti programmeerimisel!